أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aziya de asé 13 tarík, 11 mac, 2025. Aziyar tarík ibár mazé de asé beca beci kúcir hóbor Rohingya koumolla. Mongdur uttore de asé yiántu gura mikká uggúa lari aziya din ibár mazé. Alhamdulillah, ARSAr mujahidin báinde de asé Mog bagi ókkol, zin ducmon ókkol asé, híinore maijji diyé. Mog bagi ókkole dhoilla bodhoilla awam pablikor hás finiyaré de asé, hítara dhoilla bodhoilla saman ókkololla zadde, dhoilla bodhoilla jinis ókkololla zadde, héçen thaimor mazé de asé ARSAr mujahidin ókkole dikké durottí táiti, alhamdulillah, durottí táiti de asé hámla goriyaré de asé, ARSAr mujahidine durottí táiti de dikké, Allah pake de asé tarare úñciyar gorí diyé, dikí baade de asé Mog bagi ókkolor hámla salaiye, Mog bagi háñtzon asé hén hoiyé, háñtzonor mazé de asé duizon gáil óiye hén hoiyé de dahá zar. Onoráre híyan añí incállah hoiyaré zaiyum. Arekkán de asé, ziín Bangladecór hodún gorib gurba manúic, ziín gorib gonda manúic, zal tal mariyaré, zailla ókkol, mas tas saiyaré, háge héndilla kessú maincóre Mog bagir torfóttun de asé, dinottí dine Arkanor bordaror mazé, Bormar bordarot goilló, hén hoiyaré de asé, tarare de asé, kidnap gorer, dóri Bangladecór estániyo manúic ókkolore de asé, Mog bagi ókkole dóri dóri loi zaiyaré, beca beci thiañ ókkole mager, ar de asé, ítara de asé, kanunor hélaf de asé, Bormar mazé mas saito goille, doriyar mazé goille, hénkeré dóri feladde, kessú kessú maincóre dóri diyé de, yar age kessú kessú maincóre dóri ar rakí diyé de, hó bosór molla ziyóre háçaiye Mog bagi ókkole, híin babote kessú hotá hoiyum. Ar de asé militari leyar de asé, dhoilla bodhoilla bagi parti ókkol leyar de asé, lorai ónor dara beca beci militari ókkol de asé hótom óiye, beca beci militari ókkol moijjé hén hoddé dahá zar. Mog bagir torfóttun militari ókkolor uore beca beci hámla ókkol salaiye hén hoddé dahá zar. Hás gorí Rohingya koumor nojuwan ARSAr mujahidin ziín asé, híine de asé, ziín Mog bagi ókkol asé, híinore de asé honó hálotor mazé maf no goríbo hén hoiyaré hoddé dahá zar. Rohingyar ziín bagor fuain asé, híine de asé Rohingya koumore ziín Mog bagi ókkole 2024or mazé de asé dron hámla gorí gorí aró masum ókkolore, Rohingyar nojuwan ókkolore, bura manúic ókkolore cóhid gorí felail, híinor bodola loiyaré zaibo hoddé dahá zar. Hás gorí de asé, zibá de asé, Mongdur uttore de asé, border elakar mazé maramari óiye de asé, ziín Mog bagi ókkol asé, híine de asé, dhoilla bodhoilla saman ókkololla, awam pablikor hás ókkol fidiyaré, fucák ókkol fidiyaré zar hoddé héndilla mazé de asé, ARSAr mujahidin báinde de asé, durottí táiti kiyal gorí faijje, ar de asé, durottí táiti kiyal gorí baade, tarare de asé, uain gorí baade, ARSAr torfóttun de asé maijje, ziín Mog bagi ókkol asé, hítarare de asé durottí lota folo gorí faijje, alhamdulillah, úñciyar gorí diye Allah pake, ARSAr mujahidin ókkol durottí táiti lota asé, Mog bagi ókkolor uore fire gorí diye, fire gorí diye mazé de asé, duizon de asé gáil óiye hén hoddé dahá zar, ar fañszon uine duizon itarare Mog bagi duizon gáil óiye de híinore señsai señsai aré, kutta señsa fán señsai señsai aré, zargói hén hoiyaré kessú sáñti báinde, alhamdulillah, hoddé dahá zar. Toi beca beci kúcir hóbor Rohingya koumolla. Toi ar de asé ziín Bangladecór manúic ókkol, ziín mas saiyaré, nizor fetoré solaibolla, duwa fuzziyandore hána hábaibolla buli aró, bát hábaibolla buli aró, zal maitto, but tut mari aró, héndilla hábai de kessú manúic, híinore de asé Bangladecór estániyo maincóre, ziín Mog bagi terrorist asé, híine de asé dóri loi zaiyaré, Arkanor mazé beca beci tarare maijje, ar de asé manúic híinor mazé de asé bura manúic foijjonto asé, hítarare de asé mari baade, hítarar góror mazé kol gorá di baade, ar moto Bangladecór sorkar loi aró kontek gorí baade, kessú kessú maincóre eri diye, ar kessú kessú maincóre aijjó eri no de hoddé héndilla fúna zar, héçe de asé añárar Arkanor uggwá mozlum Rohingya bái yó asé hoddé héndilla fúna zar, zal maitto giyé de héçe bútore, bái híbar hóbor aijjó no far buli hoiyaré kessú báinde zanai de dahá zar, hás gorí de asé bái híballa dua goríyo, Mog bagi terrorist híinor átottún abbar Allah pake wapes firai de fán. Hás gorí ar de asé ziín bagi parti ókkol loi aré, militari ókkol loi aré din bodin dhoilla bodhoilla zaga zaga de asé maramari ókkol, boro boro hámla ókkol ódde asé. Etodin foijjonto militari kaunsilor torfóttun de asé lekí aiccé de, ziín de asé militarittú wapes loi felaille zaga asé, híinore de asé abbar militarir torfóttun wapes loi aiyér hén hoiyaré hoiyé de asé. Ehón de asé ziín Mog bagi terrorist híinor midiya ókkol asé, hítara zanadde hondilla hén óile beca beci militari ókkol hoóde mori giyói, ar de asé ziyata foijjonto 10-15 zon foijjonto dóri felaiyé hén hoiyaré hoóde dahá zar. Hás gorí de asé tará tará morok goi híin loi aró añárar honó sinta nái. Arkanor mazé de asé añárar Rohingya koumore zulum goijjé de héçe bútore sobse beci lombor wan zulum goijjé de héçe bútore de asé militari sorkar age zibá accíl, hás gorí 2016 de 17or mazé de asé añárar jenosaid gorí aró Bormar sorkar zibá asé híbaye Rohingya koumore de asé Bangladecór mazé de asé lak lak Rohingya koumore de asé hijrot goráiye, zibá Bormar sorkar zalem sorkar asé híbaye ítara ítara mori aró dóngco ói zagói. Añára aró dua goijjum de, yaki dóngco óre aró tará dóngco ói zagói. Hás gorí de asé añára ekkán dua goijjum, ahám dile bekkúne eklasor sáte dua goijjum de, Arkanor mazé añárar ziín mujahidin báin asé, hítarare Allah pake yaki kamiyabi gorér, yaki Allah pake kafér ókkolor mukabalattú zitar, fura 40 lak Rohingyar hókolla buliyaré, nizor biçi fuaindor, fuziyaindor cúk cantire no saiyaré, cúdu Allaré razi goríbolla buliyaré, Rohingyar hókore faibolla buliyaré, Arkanor mazé ziín lorai goittó, jihad goittó giyé, hítaralla faro dóli fottí zone dua goríba. Aró de asé Rohingyar nojuwan fuainde hoódde Arkanor mazé zetodin foijjonto Rohingya koumor hók no fa, zetodin foijjonto añárar right no fai, hetodin foijjonto Rohingyar nojuwan fuainde de asé din bodin Arkanor mazé góliyar de asé, Mog Bormar loiyar de asé, zin Mog bagi asé, hín loiyar lorai goribo hén, híyare hoódde dahá zar, alhamdulillah. Te hás gorí de asé Allah pake añára Rohingya koumoré de asé endilla mozbut goijjé, añára Rohingya koumor party ókkolore Allar torfóttun modot zendilla aiyé, sáhaba keram ókkoloró zendilla accíl, héndilla de asé añárar mujahidin ehón zin Arkanor mazé ham goródde asé, híinoré yó héndilla mujahidin ókkoloré Allar modot aiccé de, becor hom de asé dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor mazé zin dhoilla bodhoilla party ókkol asé, híin yó de asé din bodin de asé mehénnot goródde, nizor Arkanolla buliyaré, nizor wotonolla, nizor maa boinaindor bordola loibolla buliyaré kucíc ókkol goródde yó dahá zar becor hom. Hás gorí de asé Rohingya koume, añára bekkúne Rohingya koumor torfóttun onoráre ekkán de asé hotá táibo, ekkán request táibo, onorá faródde óile Arkanor mazé zedún party ókkol asó, zedún Rohingya koumor hókolla laimmode party ókkol asó, ettefak óiyaré Arkanolla mehénnot mujahada ya zendilla gorór, aró de asé ettefak óiyaré mozbut goríyaré onorá Rohingya koumolla kucíc goríba, Rohingya koumor hókolla kucíc goríba buli añára acá gorí. Alhamdulillah, onorá ettefak óiye de óile, ettehad óiye de óile, Mog bagi no, Mog bagir babottún de Arkanottún niyeliyaré dabi goríbo. Mog bagi ókkole Arkanor mazé táibolla, Arkanor mazé bocobas goríbolla thaim no faibo, fot no faibo, incállah, summa incállah. Hono halotor mazé ziba Mog bagi asé, híba de asé Arkanor mazé thiki tái no faribo. Hás gorí de asé din bodin de asé añárar Rohingya koum, añárar Rohingya musolmanor maa boinain de asé beca beci beporda, behayar mazé zargói. Allar waste añárar koumor bútore zedún zoutok lodde manúic ókkol asó, murubbi ókkol, onoráre onurod gorír, onorár fuaindolla zodi buwa no de óile zoutok lowa bondo goró, zeén niki Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallame goijjé, añárar zendilla rasta dehái diyé, híba mutafek Allar hókum nobir torika mazé solibálla cesta goró, zeddúr faro heddúr. Hás gorí de asé añárar koumottún woton nai, fura koume nizor mal sompoti thiañ foicá háraiyaré Bangladecor mazé hijrot goijjé de cúde nizor janoré basaibálla buliyaré. Onorá zodi héçe zodi fura koumottún zodi onorá zodi zaga híinor mazé zonor foriyó zodi lak lak thiañ ókkol, házar házar thiañ ókkol zodi onorá dabi goródde óile zoutok buli hoiyaré, zoutok hoóde íba azab, íba de asé gozob. Zoutokor zoriya honó maincór ebadotoré kobul no goríbo, buijjó né? Te hás gorí de asé onorá faródde óile ziba zoutok asé, híbaré bondo goríba buli añára acá gorír. Hókkani ulamaye keram ókkole zoutokoré bondo goríbolla buliyaré beca beci mehénnot mujahada ókkol gorér. Faródde óile hókkani ulamaye keram ókkoloré folo goró. Faródde óile hókkani ulamaye keram ókkoloré folo goró. Incállah añára onorálla dua goríyum. Hás gorí de asé din bodin de asé beca beci Arkanor mazé lorai ókkol, jong ókkol barir añárar mujahidinor torfóttun. Allah pake hítararé de asé zitadde dahá zar, faródde óile tarálla dua goró. Ar de asé Arkanor mazé añárar fuañijja, ar de asé añárar fuañijja ókkol zin dhoilla bodhoilla bidecor mazé aibálla soódde asó, Allar waste faille onorá bidecor mazé no faille behétor óibo. Onorá faródde óile Malaysia zendara aibálla soór dhoilla bodhoilla decor mazé ziba budor lain, doriyar lain aitó soór, hítara zate no faille behétor óibo Allar waste. Incállah Arkanor mazé incállah añára zoldi tú zoldi zai fariyum. Añárar mujahidin báine endilla mehénnot mujahada gorér. Ar de asé hítarar mujahadar Allaye mehénnotoré kobul gorók, fottí ekkán cizoré. Hás gorí Arkanor mazé zin ze niyote giyé, eklasor sáte zin mujahidin ókkol Arkanor mazé maa boinaindor bodola loibolla goillé, Arkanor mazé din Islamoré kayem goríbolla goillé, Allah pake taráre zitai rakók. Toi hás gorí de asé añáráre yó Allah pake fottí ekzonoré Arkanor zobinot zaiyaré nizor maa boinaindor zulum goijjé híinor bodola loi faribólla, nizor hókkoré abbar nizor átor mazé wafes aní faribólla, Allah pake añára fottí ekzonoré yó de asé jihadolla, Arkanor mazé de asé Islamoré kayem gorí faribólla, Allah pake añára fottí ekzonoré kobul gorók. Añára hotá óilde eddúr. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.